Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dan berkata Imam Junaid al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, orang yang benar, artinya as-sadiq, selalu berubah keadaan sampai 40 kali sehari. Sedangkan orang yang riya adalah tetap atas satu keadaan yang tertentu selama 40 tahun. Orang yang sadik, dia berubah-ubah keadaannya. Sedangkan orang yang riya, murai, orang yang riya, dia selalu mempertahankan dalam satu keadaan walaupun sudah lama dalam keadaan itu. Maksud perkataan ini ialah orang yang benar, as-sadiq, itu ia berpusing, berputar, mengikuti pusingan, putaran kebenaran, walau bagaimanapun keadaan yang dihadapinya. Apabila ia melihat apa-apa kelebihan pada suatu amalan, pada suatu perbuatan, maka ia bertindak mengikuti amalan perbuatan tersebut walaupun ia menyalahi adat atau kebiasaan. Dan apabila timbul di hadapannya suatu perkara yang lebih baik daripada apa yang sedang ia lakukan, sedangkan kedua perbuatan itu tidak dapat dilaksanakan sekaligus, maka ia bersegera mengerjakan perkara baru yang lebih baik itu walaupun menyalahi kebiasaannya. Dan begitulah keadaannya orang sadik. Maka barangkali ia terpaksa berpindah daripada suatu hal kepada hal yang lebih baik sebanyak 100 kali sehari ataupun 1000 kali atau lebih dari itu, karena senantiasa mengikuti kebaikan yang lebih sempurna yang timbul di hadapannya dari masa ke masa. Artinya, pahamannya, orang yang sadik itu orang yang selalu mencari pekerjaan, mencari amaliyah yang dianggapnya lebih baik dari yang sekarang, walaupun keadaan itu berganti-ganti dalam sehari. Dia kada peduli dengan penilaian manusia bahwa dia dianggap tidak istiqamah. Dia tidak peduli dianggap oleh manusia bahwasanya dia itu kada punya ketetapan. Selama dia menganggap dirinya itu berbuat yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya, hari ini mulai pagi sampai zuhur, orang yang sadik ini dia membaca salawat karena dia menganggap pada saat itu salawat lebih baik dibaca. Bacanya salawat. Karena habis zuhur berubah, digantinya lagi baca Quran. Karena dia menganggap bahwa baca Quran di saat itu lebih baik daripada salawat. Karena di jam berikutnya dia mengamalkan zikir. Karena dia menganggap pada saat itu hatinya lebih perlu kepada zikir. Pada saat jam berikutnya dia mungkin mengamalkan amalan lain lagi,
selama itu dianggapnya dan diperlukannya. Nah, karena besok hari orang sadik ini lain lagi pulang amalannya. Nah, lain lagi amalannya. Yang semalam itu dari pagi sampai siang salawat, hari ini mungkin inya menuntut ilmu setengah harianan. Nah, karena habis zuhurnya mungkin guring, karena dia menganggap guring itu lebih baik baginya pada saat itu. Nah, jadi orang yang benar itu, orang yang sadik itu keadaannya selalu berubah-ubah. Selalu berubah-ubah. Selama perubahan itu dianggapnya lebih baik, selama perubahan itu dianggapnya lebih mendekatkan diri kepada Allah, selama perubahan itu dapat menenteramkan jiwanya, selama perubahan itu jauh daripada fitnah. Nah, itu orang yang sadik. Hari ininya kawin hari ini karena menganggap saat itu dia baik untuk kawin. Esok hari diceraikannya bininya karena dia melihat bahwa pada saat itu cerai itu lebih baik daripada mempertahankan perkawinan itu. Esok harinya kawin pulang karena menganggap ini lebih mendekatkan dirinya kepada Allah. Seminggu cerai pulang karena dia melihat bahwa perkawinan ini membawa dia jauh dari Allah. Nah, itu orang as-sadik. Hari ini dia memakai pakaian yang bagus, yang indah karena dianggapnya pada saat itu dia bagus memakai pakaian yang indah. Besok hari pakaiannya serba compang-camping. Besok harinya dia mengemis. Nah, itu orang as-sadik itu orang yang selalu berputar-putar dalam kebaikan-kebaikan dan selalu mencari yang lebih baik. Dan inya ini kada peduli dengan penilaian manusia. Kada peduli inya. Kenapa itu semalam pina baik, hari ini pina usang, kada peduli itu. Semalam kawin, sehari diceraikan, kenapa? Kada peduli itu. Yang dicarinya adalah yang lebih baik, selalu yang lebih baik. Nah, itu orang yang as-sadik ngarannya. Ini walaupun dipadahkan orang sealamanan orang jahat, walaupun dipadahkan orang sealamanan bahwa dia itu orang yang fasik, walaupun dia dipadahkan orang sealamanan inya itu penipu, walaupun dipadahkan orang sealamanan dia itu adalah penjilat, apapun kada peduli selama dia anggap bahwa dia makin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini orang sadik ngarannya. 1000 orang madahkan inya fasik, kada ada urusannya. Sealamanan orang madahkannya hubud dunia, cinta kepada dunia, kada ada urusannya. Selama dia anggap dirinya makin hari makin dekat kepada Allah, selama dia merasa hubungannya makin hari makin mesra dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu orang nang sadik ngarannya. Kenapa dia orang as-sadik ini kadang menghiraukan penilaian manusia? Padahal orang napakah, sambati orang napakah, inya kada peduli. Kenapa? Inya kada berusaha dengan manusia. Nah, inya kada bergantung hidupnya dengan manusia. Jadi inya kada peduli dengan manusia. Manusia katuju kada jadi masalah, manusia kada katuju kada jadi masalah. Yang penting inya baik dengan manusia. Nah, itu orang sadik ngarannya. Adapun orang yang riya, nah murai, maka dia senantiasa dalam satu keadaan saja, sehingga jikalau ia tampak satu perkara baru yang lebih sempurna, ia tidak melaksanakannya, bahkan ia akan tetap dalam keadaan yang lama
karena ia mengambil kira di dalam hal ini akan pandangan manusia. Nah, orang nang ria ini, orang nang ria ini paling takutan inya daripada akan orang jahat. Orang nang ria ini orang nang paling takutan daripada akan orang fasik. Orang nang ria ini orang nang sangat takutan citranya jatuh dalam pandangan manusia. Paling takutan inya, paling takutan orang jauh lawan inya. Kenapa? Karena inya bergantung lawan manusia. Inya mengharapkan duit manusia, mengharapkan pujian manusia. Ini takutan orang jauh lawan inya karena orang kada lagi memarakinya, kada lagi yang membantu inya. Nah, ini orang ria ngarannya. Jadi nang kayak apa sakit di sandangnya aja karena takutan mun aku baalih kayaknya aku dipadahkan orang napa. Nah, selalu orang nilainya. Padahal sudah nyata ada yang lebih baik. Ini ada perbuatan yang lebih baik, tapi nya kada mau tetap bertahan di yang ada. Kenapa? Ngalih kena aku orang. Kena ngalih aku lawan orang. Nya menganggap orang tuh selalu ada. Nah, ini orang nang ria ngarannya. Nya menjaga benar citra dirinya tuh jangan sampai rusak dalam pandangan manusia. Menjaga benar dirinya rusak dalam citra dalam menjaga citranya rusak dalam pandangan manusia. Nya paling kada hendak daripada akan orang hubud dunia. Nya paling kada hendak daripada akan orang dekat dengan orang-orang kaya. Paling kada hendak daripada akan orang dekat dengan pejabat-pejabat. Khawatir. Nah, karena daripada akan orang berjauhan lawan aku. Nah, ini orang nang memandang manusia itu sebagai penilaiannya. Itu ria ngarannya. Ia bimbang jikalau bertukar keadaannya, maka akan hilang pengaruhnya di hati orang ramai. Takutan bananya ubah tuh takutan. Ubah tuh takutan karena apa? Karena orang menganggapinya kada istiqamah. Karena orang menganggapinya apa-apa itu. Nah, ia bimbang jikalau bertukar keadaannya, maka akan hilang pengaruhnya di hati orang ramai. Maka oleh karena itu, ia senantiasa berada di dalam keadaan yang lama. Nah, seumuran itu tupang diungkutinya. Karena Mbak Ali, ada wani, karena aku jatuh di pandangannya. Ini betuhan itu pang, betuhan lawan manusia itu. Jadi paling takutannya bila manusia menghinakan inya, paling takutan bila manusia menjatuhkannya, paling takutan bila manusia menjauhinya, paling takutan bila manusia kadang membantu inya. Nah, ini penyakit manusia. Maka oleh karena itu ia senantiasa berada di dalam keadaan yang lama. Sedangkan orang yang benar, maka ia hanya berharap dengan ibadahnya itu akan keridhaan Allah Ta'ala. Maka ia pun berpindah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain yang lebih baik daripada pandangannya. Dan ia tidak perlu mengambil peduli dengan perkataan orang ramai. Kalau ini lebih baik, diambil. Maka ya perang dahulu, ada tahu urusan yang dahulu. Selama itu diridhai oleh Allah. Nah,
Sesungguhnya saya telah menguraikan masalah ini dengan panjang lebar di awal kitab Syarah Muhadzab, dan saya sebutkan di sana dalil-dalilnya, dan saya terangkan pula dengan contoh-contohnya, dan di sini hanya saya sebutkan ringkasannya saja. Dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab bab niat dan sidik, bab niat dan ikhlas, di situ dijelaskan perkataan Imam Ghazali ini. Di situ beliau mencontohkan bahwasanya ibadah itu pun berubah-ubah. Kenapa kita kadang mesti berubah-ubah? Contohnya di sini puasa. Puasa itu 3 hari betatai, lain hukum-hukumnya. Hari ini puasa wajib, isuk puasa haram, isuk puasa sunat. Nah, puasa aja lain hukumnya. Kenapa kita mau hakun tetap begana di situ? Mestinya kita pun berubah-ubah juga, mencari yang selalu lebih dekat kepada Allah. Puasa tuh ada 3 hari betatai, lain hukumnya. Hari pertama wajib 30 Ramadan. 30 Ramadan. Isuknya 1 Syawal haram puasa. Padahal sama puasanya. Nah, hari raya kedua sunat pulang puasa. Jadi puasa itu pun berubah-ubah hukumnya. Sembahyang pun kayak itu juga. Sembahyang tuh kadang-kadang ada yang sunat, tapi di waktu lain ada sembahyang haram. Di waktu lain sembahyang ada yang wajib. Nah, kalau kita dalam satu keadaan tatap aja, kita pasti akan salah kalau kada dirubah. Tapi merubah itu tentu dengan perubahan yang lebih baik daripada yang sudah ada. Pokoknya amalan yang berbaringan 2. 1 amalan yang besar pahalanya, 2 amalan yang kada besar pahalanya, baimbai waktunya. Nah, tapi kita suka menggawi nang kada besar pahalanya, berarti itu kada ikhlas ngarannya. Berarti itu kada bujur ngarannya. Umpamanya puasa sunat. Puasa sunat. Begitu sampai tengah hari atau asar sudah hari, datang orang ke rumah kita atau orang menyuruh kita ke rumahnya. Disuruhnya kita ke rumahnya, wah kita ini puasa, datangi ya ke rumahnya, datangi ke rumahnya. Sekalinya orang ini menyurungi macam-macam, nyurungi banyunya macam-macam, makanan wadainya macam-macam, iwaknya nasinya macam-macam. Nani ulun nambah estiri, hari ini mau ulahkan pian supaya pian makan di rumah ulun. Ulun sanang bana mun pian makan di rumah ulun nih. Maka kita puasa sunat. Nah, di saat itu mana ganalnya pahala mempertahankan puasa sunat atau makan makanan ini? Mana ganalnya pahalanya? Tentu pahalanya itu lebih besar pahala kita memakan makanan itu, membatalkan puasa. Itu pahalanya lebih ganal itu. Nah, jadi mestinya orang yang ikhlas, sadik yang benar, dia mesti membatalkan puasa karena mengambil yang lebih besar pahalanya. Kan orang yang sadik ini orang yang selalu bergerak, berputar mencari mana yang pahalanya lebih besar. Nah, buka puasa. Bila ingin mempertahankan puasanya, aku puasa maaf benar nah. Ini sudah tengah hari, sudah asar dah. Maaf benar aku kalau kau makan. Padahal sudah nyata gana makan pahalanya. Tetapnya mempertahankan puasanya. Nah, ini berarti orangnya kada ikhlas ngarannya. Berarti orangnya ini ada
untingan, ada kepentingan apa. Andai kata dia benar, dia ambil yang lebih banyak pahala, karena kita butuh pahala, kita perlu kepada pahala. Nah, itu membedakan antara benar dengan kada benar keikhlasan seseorang. Karena ikhlas itu perlu kepada sidik, ikhlas itu perlu kepada benar. Intinya tadi puasa ikhlas, saya cuma kada bujur nih tuh, nang bujur mencari nang lebih ganal pahalanya. Misalnya lagi, ini kita ini sudah beberapa puluh kali naik haji, beberapa puluh kali sudah naik haji, hendak pulang naik haji, rancak bana sudah naik haji, duitnya ada, hendak bana pulang naik haji. Padahal ada orang yang lebih berhak, yang lebih baik kita beriakan duit ke situ, inya suruh naik haji, kada usah lagi kita sudah rancak naik haji. Nah, pahalanya mana ganalnya? Ganal menyuruh nang balum itu. Pertama, inya sunat, kita ini sunat sudah beberapa kali haji, sunat aja lagi. Sedangkan inya tuh kada pernah haji, amun kita beri duit sebanyak itu, inya jadi wajib naik haji. Pahalanya pahala wajib, pahala sunat mana ganalnya? Ganal pahala wajib. Nah, jadi mestinya kalau kita jujur, kalau kita hendak nang benar, kada usaha lagi naik haji, sudah rancak itu unjuk duitnya lawan nang ini nah. Yang orangnya orang salih, orangnya orang takwa, orang nang rindu lawan Baitullah, orang nang rindu an Rasulullah, cuma kada berduit sidin nih. Nah, unjuk sidin duitnya. Nah, yang naik haji nah tahun ini duitnya. Ganal itu pahalanya daripada kita naik haji seorang. Tapi kada mau, tetap nak naik haji seorang, berarti kada bujur itu, kada bujur. Ya kayaknya inya bujur, inya pasti mencari pahala mana nanggana. Nah, kita kadang alih, kadang mengetahui diri kita tuh, kadang alih, kadang mengetahui diri kita, karena ada sudah rumusnya, karena sudah ada diteksinya, itu sudah ada. Umrah kah sama haji juga. Aku sudah berpuluh-puluh kali umrah, tapi ada tuh orang nang salih, orang nang takwa kepada Allah, sidin tuh rindu lawan Baitullah, cuma kada berduit. Sidin tuh rindu lawan Rasulullah, cuma kada berduit. Nah, sidin ini ditulakan umrah, sidin menangis di hadapan Baitullah, sidin menangis di hadapan kubur Rasulullah. Kita kada tentu lagi sudah rancak. Orangnya salih, orangnya ahli ibadah, ahli nuntut ilmu, cuma kada berduit nak umrah sidin nina. Kita sudah rancak tahun 2-3 kali sudah. Nah, mana ganalnya pahala umrah seorang itu? Ganal mau unjuk duit lawan sidin tadi. Ganal mau unjuk duitnya itu. Di mana ganalnya? Mengetahui ganalnya itu. Pertama, kita menyenangkan hati sidin. Satu, menyenangkan hati orang yang salih itu menyenangkan Rasulullah, menyenangkan Rasulullah, menyenangkan Allah Ta'ala. Mungkin kita naik, kita berumrah seorang, mungkin tentu Rasulullah senang. Bilang ini haji Nabi yang datang terus ke sini, ada lagi kan yang lain. Mungkin tentu sih ke tujuan kita, datang ke situ jihi-jihi kada karuan. Mungkin tentu Nabi ketujuh. Amun ini orang saleh pasti ketujuh Nabi. Orang yang sekian ribu bagi salawat udah tiap hari di kampung, masa orang berapa bagi salawat. Nah, duitnya ini unjuk dah ke situ. Kita unjuk duit ke situ sagan sidin umrah. Ini membedakan mana gananya pahala umrah seorang lawan mau umrahkan orang yang takwa nih. Membedakan pahalanya. Satu, kita unjuk duit sidin senang, sidin gembira. Maka bila orang takwanya gembira, Rasulullah nang dalam alam sana pun gembira. Bila Rasulullah gembira, malaikat-malaikat pun ikut gembira. Akhirnya Allah Ta'ala pun ikut gembira. Nah, sebutin dulu. Namun kita tulak seorang, kada tentu samuan itu gembira, kada tentu. Satu di situ menangnya. Nah, nang kedua lagi, si orang nang salih ini inya sampai ke Makkah.
bisa pak amal pada kitanya, bisa pak umrah pada kita di sana. Kita kan ada tanto di situ pak amal, ada nang guring kan di situ, ke pasar datang guring makan. Ini ditolak, ini pak amal dah sidini nyata dah. Sampai ke sana kena pak amal orangnya, rancak ziarah kubur Nabi. Seorang kada tanto. Maka setiap kali sidin sembahyang kita dapat jatah pahalanya, kada kurang dari pahala sidin. Nah, kada kurang dari pahala sidin. Sidin dapat pahala 10.000, kita kada kurang pada itu karena kita sebabnya. Nah, jadi kesimpulannya lebih ganal pahalanya mengumrahkan orang ini. Kalau kita sudah umrah, kalau kita sudah umrah. Tapi kada mau, udah hendak berapa munjuk duit daun sidin jangan seorang umrah. Berarti kada bujur umrahnya ini, kada bujur. Nyakanya bujur kan mencari nangganal pahala. Nyakanya nang bujur tuh mencari pahala nang ganal. Ini kada, hendak seorang aja tetap. Nah, itu berarti menunjukkan kada bujur gawian seorang ini. Karena hakun melawan pahala nang halus. Padahal dalam kesempatan itu ada pahala yang lebih kenal daripada itu. Kenapa kada hakun? Berarti kada bujur. Sedangkan orang yang bujur itu orang yang selalu mencari pahala besar, berputar-putar di dalam sehari walaupun 40 kali berpindah-pindah gerakannya, berpindah-pindah keadaannya. Pasal kedua pada menyatakan menghadirkan niat ketika mengerjakan ketaatan. Ketahui olehmu sesungguhnya siapa yang hendak mengerjakan ketaatan walaupun sedikit sekali, maka hendaklah ia menghadirkan niat. Yaitu bahwa mengkasat ia dengan amalnya itu akan mencari keridhaan Allah Ta'ala. Dan hendaklah niatnya itu bersama dengan amalannya. Jadi amal nang baik itu jadi pahala bila disertai dengan niat. Bila kada ada niatnya kada berpahala. Ada seorang aulia Allah dalam manakib berkebun. Datang ada orang kaya singgah lawan si wali tadi. Nah, habar aja si wali tadi. Nah, ulun cari pian tadi ke rumah di kabun, jalan datang ke kabun. Napa gara? Ulun ini nak membawa pian umrah, kita hari ini berangkat. Mah kada kawa di situ. Kenapa gak kabun ini ha? Emang lagi tinggalakan? Kada kawa. Kenapa kada kawa? Aku kada ada niat lagi. Nah, aku kada ada niat umrah lagi. Nah, kita tuh megagas bulik tuh. Jangan kan yang bawa ke Banjar saja mancap, lagi ubay umrah. Nah, berpikir, nah apa yang didapat di situ? Nah, niatakan, niat. Kada mau tuh lah, kada ada niat lagi, kada ada niat. Kalau kan niat diulah saat itu, kada kawa diulah-ulah niat saat itu. Itu niatakannya lah, kada kawa niat itu berdahulu ada sudah program-programnya. Kada kawa niat itu kada masuk di bawah ikhtiar. Nah, niat itu kada masuk di bawah ikhtiar seorang hamba. Lain kita sudah ada program. Nah, ini insya Allah kena bulan ini kena umrah nah. Atau bulan ini kena hendak ke dengan tujuan ini. Nah, itu sudah ada niat. Kalau kena pas bulan itu ada orang bawai, nah kada jadi masalah karena sudah berpasang berdahulu niatnya. Nah, dia pasang dahulu niat, wah ini pasang badang bayi umrah, aku umrah. Nah, jadi kena orang bawai ada niat berdahulu sudah, kada salahnya. Setiap perbuatan yang baik bila kada diniati, niatnya apa? Niat keridhaan Allah yang dicari.
maka hendaklah ia menghadirkan niat, yaitu bahwa mengkasat ia dengan amalan itu akan mencari keridhaan Allah Ta'ala, dan hendaklah niatnya itu bersama dengan amalannya. Mencari keridhaan Allah itu banyak macam-macamnya. Mencari kesukaan Allah. Jadi mencari keridhaan Allah itu bukan hanya berzikir, bukan hanya berpakaian serba buruk, bukan hanya makan serba sedikit. Itu kada sebatas itu. Mencari keridhaan itu luas. Jadi jangan dipadahkan orang nang kaya raya itu orang kada mencari keridhaan Tuhan, kada tentu. Kita kada mengaji dahulu. Nah, itu semua keridhaan Tuhan itu banyak. Antara lain misalnya innallah an-nazafah nisful iman, contohnya. Kebersihan itu adalah bagian daripada iman. Nah, kalau kita melihat ada orang yang suka bersih, nah, ini tuh bersih orangnya, kalau murigat, nah, rumahnya, tempat tinggalnya, pakaiannya, badannya, kendaraannya bersih. Ini rigat-rigat, bersihnya aja tuh. Nah, jangan dipadahkan kada baik orang itu. Siapa tahu niatnya itu mencari keridhaan Allah. Karena kebersihan itu adalah bagian daripada keimanan. Ada orang yang suka dengan keindahan, orang yang suka dengan keelokan. Pokoknya orang ini bila kada elok, bila kada indahnya kada makai. Harus semua anak indah. Jangan dicela, kita kada tahu. Nah, kalau tahu, siapa tahu niat kita mencari keridhaan Allah. Karena innallah jamil yuhibbul jamal. Allah itu maha indah dan Allah itu suka dengan hal-hal yang indah. Nah, jadi kita ulah tempat kita nang indah, kita ulah pakaian kita nang indah, kita semua nang indah, tapi tujuan kita mencari keridhaan Allah. Napa keridhaannya? Allah itu maha indah dan Allah suka dengan segala yang indah. Nah, itu niatnya. Lain bagak. Nah, kalau bagak Tuhan kada katuju lawan bagak. Dan bagak itu kada mesti nang indah, nang kada baikin bisa diagakakan juga. Jadi kada setiap nang baik itu bagak, kada tentu, tergantung orangnya. Tergantung orangnya. Mungkin orang bagak inya kada. Nah, jadi kalau bagak itu inya serba nang indah, serba nang bagus. Tapi bila ada orang yang membagusi pada inya, banyak keberatan. Hendak lebih bagus lagi inya, nah itu bagak ngarannya. Aku tahu hutang situ kamari, asa baik pada orang, nah itu bagak nih tuh. Kalau orang yang mencari keindahan itu, inya dengan apa yang ada pada dirinya. Kadang membawa hutang, asal baik tuh bagak nih tuh. Nah, jadi sama aja. Inya indah, inya serba ilok, serba nang bagus. Tapi ini dengan apa yang ada pada dirinya. Kada takallub, kada bersusah payah. Kenapa kamu serba baik? Aku katuju nang baik supaya Allah senang. Karena Allah tuh indah, katuju nang indah. Nah, kada apa-apa. Tapi tandanya itu, satu tandanya inya melaksanakan itu dengan nang ada apa adanya dalam dirinya. Yang kedua, inya itu kada sakit hati, kada sarik bila ada orang yang lebih indah daripadanya. Nah, itu bujur-bujur ngarannya mencari keridhaan Allah dengan keindahan-keindahan. Tanda orang nang kada bujur, nang suka miwah, suka indah, suka baik, ini kada bujur bagak. Satu, bila ada orang lain nang maharati pada inya sakit hati, makalah makuna. Ini makai baju nang harga 2 juta. Kada apa-apa. Niatku kada menampakkan nikmat Tuhan pada aku ni sugih supaya orang tahu. Nah, baiknya malah bagi larang tuh supaya orang tahu pada aku ni sugih. Sugih itu jangan disimpani, Tuhan kada katuju. Duit disimpani di lemari kada katuju Tuhan. Kena buruk duitnya. Duit itu ditukarakan, diberiakan enggak? Tukarakan baju nang baik-baik.
Innallah, bahwasanya Allah tuh suka ayyura atharu ni'mati, Allah suka dilihat bekas nikmatnya itu. Nah, jadi pakai baju yang baik-baik. Tujuannya apa? Menampakkan nikmat. Pada aku ini banyak dapat nikmat dari Allah. Berpahala nih tuh, maka baju bagus, maka baju berpahala pulang. Nah, itu niat bujur. Kalau niatnya kada bujur, nukar baju sekian juta. Niat apa? Menampakkan nikmat. Tapi kena ada orang datang, sekalinya bajunya ampunnya 20 juta harganya, nah kalah sama aku. Nah itu kada bujur niatnya. Padahal sudah bujur tadi, cuma datang nang harap, nah kalah sama aku. Nah itu kada perlu kalah. Kalau kita niat bujur, karena itu nah ada pada kita, bapak bakal kalah. Nah itu tandanya, sedikit tandanya diketahui. Membuktikan niat kita ini bujur kada. Aku makanya sorban nang larang supaya aku ini diketahui oleh orang banyak bahwa aku ini banyak dapat nikmat Allah. Berpahala, nah bisa kisah. Cuma bujur kada nih itu nang niat kita nih. Nah kena buktikan. Ada orang yang datang, sekalinya 10 kali lipat larang pada pun kita, maka ada jadi masalah. Tuh ampunnya nih, ampun pun aku tampayakan kada ampun orang. Nah itu berarti bujurinya ngarannya. Bujur ngarannya inya. Namun ada orang yang harap pada seorang lagi, lalu sakit hati, lalu menyambati orang, batu duit di mana kabulih itu pernah harap benar. Ini jadi sudah kada bujur lagi ngarannya. Ya kan lihat yang bujur kada kayak itu. Nah jadi perbuatan-perbuatan itu diniatkan dengan mencari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila demikian halnya, maka kita akan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, enggak situ. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhta'na wa ma tahammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lam bihi minna, antal muqaddim antal muakhir, la ilaha illa anta. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam.